Malawi Today. Mwaswera banji ya Malawi nonse pa Limpopo FM ndikulandireni ine Comrade Mtanyi wa chigawo chino cha kumadzulo. Programu imene tikuti cheni ndichiti. Cheni ndichiti kapena kunena kuti zeni ndiziti Amalawi tigwire ziti. Programu imene tikuyambaso pa Limpopo FM ndipo nkozi ndi muulusi wake Comrade Mtanyi. Zeni nziti kunja kwa Malawi kwachitika nkhani imene anthu ambiri mitu ya usiku kwira ku State House kwa ipisidwa. Dr. Bakiri Mulozi atalimbana ndi MCP anapita ku State House. Atachokako ku State House kuchoka mboma panalibe manong'onong'o, panalibe zokamba zokhuzana ndi ku State House. Anabwera apingo wa Mutharika, mzimu wawo zosamumtendere, sitinamve mnthawi yawo kuti kunachitika zakuti. Ndi pamene temu imene chamamaliza amayi Joyce Banda, ndipo amayi Joyce Banda nawonso pochoka kumene kuja anasira apita Mutharika. Apita Mutharika pochokaso kumene kuja anasira Lazarus Chakwera. Lero Lazarus Chakwera akuchoka ku State House. Mitondo ya zimbuzi yaphwanyidwa, ma TV aphwanyidwa. Nkhani ili apa ndi ya ku State House. Ka nyumbayo yayandikana ndi State House koma nyumbazo ndi zaboma, chifukwa tikumva nkuyankhula kwa Jessica Bwira akukhala ngati kuti ku State House iko palibe china chilichonse chimene chachitika. Akuti mpaka mangamira atengedwako, akuti mangamirawa anabweresa ndi kamuzu atengako. MCP nchani kodi koma ngati chili chirope cha chilima ndezi ntuti zakuvuta aneta. Ndecho ncho Malawi programu yathu chigawo cha kumadzulo kuno tikufuna timve cheni nchiti. Tonse tatiye timve zimene akuyankhula amayi Kabwira. Timve zimene akuyankhula amayi Kabwira. Tikamva zimene akuyankhula amayi Kabwira ndiye tikufuna timve mtolankhani wathu Catherine Maulidi amene anapita kumeneko ndikukaona ndi maso ake zimene waona iye, zimene akuyankhula. Ndi Amalawi musiyanise zimene akuyankhula Jessica Bwira ndi zimene akuyankhula Catherine Maulidi wa Times. Zeni ndiziti tamvatu anthu mpaka kumachola nkhuni kudula mitengo. Ndiye zeni nziti tonse tizimvere limodzi. Kwa nthawi yoyamba mbiri ya Malawi, President wina kuluza, winayo pobwera kukapeza makoma onse anyumba apakidwa manyi. Ma TV atotokoledwa ena aswedwa, mipope yadulidwa kwa nthawi yoyamba. No matter what, nyumba indi quarters. Limpopo FM tikuuzani maina a anthu ndi nyumba zimene zaoneka kuti nyumba izaonongeka. Tikupasirani kuti nyumba iyi makhala akuti, nyumba iyi makhala akuti. Kutero ngati mwaona zi pa Limpopo FM tikuthamanga pa ground, tikudziwa tili ndi mkute wa nkhani ya Eskom
tili ndi mkute wa nkhani ya ku polisi komano nkhani zonsezo tizibwerese tafuna kuti tithamangise nkhani zimenezi kuti amalawi adziwe chifukwa tikusakasakaso ena mwa iwo amene akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Choncho amalawi tateni tizimvere limodzi tiyamve amesi Mai Jessica Bwira akuti chani. Tikamva Mai Jessica Bwira ndeti mumvenso Catherine Maulidi ndeti tione kuti kodi zona zenizeni ndi ziti. Zasindikiza nkhani za National Komanso za Times zasindikiza mu front page lero kuti nyumba imeneyi yaonongedwa. Mukusowa kuzotani pa nkhani imeneyi? Ife tikutoa kuti ndizomvetsa chisoni kuti ma newspaper angathamange kumakamba chinthu choti unatata kuti ngakhale chithunzi chimene akika pamenepo chithunzi choti chimadziweza chithunzi kumeneko kwina kutanthauza kuti nkhani pali Congress Party kuti tiye tifufuze tisanayambe kulozana nzala. Ife ngamene tinamanga State House kumene akupandayi Dr. Chakwera pochoka kumene kuti ngawo nonge chinthu choti chipani chawo chokuti chinamanga ifeyo monga chipani kwachi kunali kuchamanga Malawi osati kuonongayi tuziwa tonse pamene tili pano kuti ipipi pene yalowamu ikufuna njira zoti amalawi atayambe kuwayang'ana kuti kodi akupanga chani kuti atipfumphayo wa Malawi. Iwoda akanena kuti adzapatsa anthu free education, akanena kuti atetsa mavuto Malawi Malawi moto ayamba kakanga zimene zakubweretsa izizi kuti attention ya Malawi ichoke ukoko. Ife tikuti bwetani independent akapange chiki osati tikiti bweretse tonse pano kuti Congress yapanga kakuti chifukwa tonse tikudziwa pamene takhala pano kuti kuzipinda zoti munthu akagone kumene kuja ndikofunikira kuti akagonje kuti munthu wachikulire ngati ahechi apano ati ukafikako tikilira akangotiuza dziko lino kuti tusaka bajeti yoti State House ikhale nyumba imene munthu wazaka wa Professor Peter Mutharika angati ukhalamo kutanthauza kuti kukufunikira ma adjustments kumene kuja kuti president amene abwera pano achiukhalako. Ndipo ifeyo monga chipani cha Congress tikapati vuto kungonena kuti tufunika tipange kuli nyumba iyi tikhala ikusamala munthu wazaka ngati chimene ichi. Kila chimene tikudziwa ife akuyika njira yoti ayendalama za mbalo nemalomo ngonena kuti tufuna njira yoti pa mid-term budget tikupeza njira yojera ndalama za Malawi alakangotiuza chifukwa State House imene ndiyo mwinja achakweranga kuyankhulani akupereka position speech pamene pajapo anyuza nalowa akusofezwa anthu analipo. State House yakhala ikuyendetsedwa munjira yoti olimba amapitako amataxi people inali oyamba kuona president amene amategula nyumba yachikulu kwa wina aliyense. Nkhani ndi ife tikuti musatinamize pano mufuna tisiye uyamba kukuyang'anani zimene muna anamisa wa Malawi lero ndemtikati hayi teseje mufuna kuti kutsogolo kuno umvezepo jera ndalama iwezo ndiza mastimira nkhani yalembedwayi ifufuzidwe ndipo ifeya Malawi Congress Party tikufuna kuti zichitike masanga kuti amene akunena kuti abadziwike. Ife ukapera wa independent kupanga cheko kuti kuli vuto tibe vuto ngati timatsekulolera kuti masango tikuchitodziwa kuti kunali njira zambiri zaizidwa kuti ziberedwe kumefeta fomera kuti pasakhale phokoso. Lero wina atireti State House menti yakuti imalize motere State House naijana mangandi ngati kuli munthu amene amafuna kuti State House zikhala pa standard yabwino munthu wa Malawi Congress Party ndi president wawo. So zanenedwazi zifufuzidwe osakaza zingoyankhula ngati zikukanikani kuyendetsa masiku awawa pezani njira ina osati izi zomatinamizirazi. Kusenzera kuti zithunzi zonse zimene zikuyenda m'masambamu ndi zabodza. Chimene ndingakuwuzeni ndi pali chithunzi ngoti poti pano tili pa radio koma pali chithunzi chimene online ndikakuonetsani kuti chithunzichi chinagwiritsidwa ntchito pena timenena kuti zonse chipani ndimafuna zina zinthu zimene tapanga verify koma ifeyo monga chipani there is at least one big
choti ni photoshop siya kumene kuchakwe ubwira wake ndi kuti nichi ukutira ndi chipani ichi na manga bana chiti maichiwa kuti cheta usimaoneka banje ipo kuti ndati tolowamo tina manga tumeje machitiwa so chimene oneka banje mukamaika ngani oneke tsani kuti maika evidence yokwanire osati kumukula chabwino wakambako kunena kuti ichi chimwina chingakale chiyambi chonena kuti GPP kali kufunanso ndalama zina zokonzesera nyumba ija kumano nyumba ya malamulo yomalizira tidaona ndithu kuti ku State House kudapita allocation yokwana 67 billion Malawi kwachi chimwina mungatitsimizire bwanji kuti ndalama zimene zidagwira ntchito ku State House dziko lapatilino lino la Malawi ndi malamulo lili ndi parliament lili ndi ma-institutions amene amayenera kumapanga audit zimenezi isingani yongouta za WhatsApp kapena yongoti kuimba futi pano kuti mwakuti dziko linati ndi ma-institutions amene ntchito yawo ndiyoyang'ana kuti budget inapita kwakuti timachula kuti kuli oversight mukapita ku parliament mkoda Malawi timaika ma-parliamentarians kumene kuja ndiyo tingani yoti ife tizimenye pachidali kuti titere dziko lili ndi malamulo lili ndi ma-institutions lili ndi anthu amene ntchito yawo ndiyopanga chito zimenezo ameneyo ndiacha kuchimikizireni kwa ife as Malawi Congress Party tikuwuzani kuti nyumba ya chifumu imene katinagwiritsa ntchito kuti msogolero umene kuti atsogolere kuti kukhale misewu mubiyo nayi atsogolere kuti maphunziro ayende bwino popanda kuyimitsidwa ngati zimene zachitika tibibika khala pa mpando nyumba ya chifumu imene timene mwaona tikutuluka alimi mwati akupeza maprice abwino bwino ngati mwaona dziko lino pamene kunali covid anthu akutuluka mitembo yabwino inali nyumba ya chifumu imeneyi ife timagwiritsa ntchito nyumba ya chifumu kukonzera dziko lino ndipo kutenga kuti wina aliyense achita kupitako chimene ndifuna nditsindike pano tikamafuna kupanga ndali tikamafuna kuuzana ndali sapotezekaisaatitala kusengwa chipande DPP ikwaniritse zimene Malawi akufuna nkhani siya zomwe zinachitika mbuyo let's move on wenzewa amachifuna chikochi chimenechi osapezera kuti kuna amaiya akuluakulu amatikulamulira msiya business sisi vanga zoma ngopita kuti akulisha wangati afuna ndalama zawo zote adebitira zinthu zawo apeze njira yopeza osati kunamizira kuti tukota veza unina ndi MCP ife tasiya zibona ndi misewu more than before ife tasiya zipatala zitamangidwa more than imene zinalili before ife tatsegula kanta center pano ife tapeza tsogolera amene amamanga kuti msewu imene idenkhani imene kuti ziusana osati zinamizirana kuti mwapanga chakuti wetani umboni wake sopangidwa ndi an independent body osati munthu amene wangolowa wakulanda mkazi mawa ndatikati niona panga chakuti maisatose before saka mpando asati zolowere choncho yani DPP tisamari apange zoyendetsa dziko lino otalizobati namizira zimene tinapanga ndimene mukuyankhiramo mukutanthauza kunena kuti mukulimba mtima kuti atatolo mmawa tipite ku State House limodzi likapeza mmene munachita kuti ndi yabwino bwino uchiwetu kuti kwalowa anthu ena umene chimene ndikakuuzeni zimene angapange iwaja kuti ife tioneke oyipa palipa kuti upone nanena kuti tikufuna independent osati ife tikapita tichikangana ndi maso oti ife ndife akongresi akapita DPP achiyangana ndi maso a DPP tikuti kupite wa independent oti nkhani sikumukuta malira tatu lero tiyankhula osati zoti anthu mumalipirana mkazi mmodzi ndiye wina akamaya tikhulupira wina zimezofai ino ndi democracy tichitsata zinthu zimene tindi umboni osati kungoyankhula makamaka pano pamene akudziwa kuti ana achikulu mainvesto mako adikirira analiro tatidya uliri tiye ndipange tikapatsa chakudya tidya uliri adziwa kuti ana kusekondari akuti kalipira fees ndinumuna ausa koka panganizepo kachamati mukapereka 5 billion kotete development fund tiye nazo mitengo ichika ili pama ifa Malawi ngati ziyamba kukulowetsa litembere musabisali pachipandi nena nisimuona kubwere wina wa independent azana zetu pano ngati wapita kuti angofuna atipepeleze fuka kuyamba kuona ungamalo tidziwapa awati ndicho chito kuchipeza ichi ife tikuti ndizamagazi mkanena za Malawi nkona ndife toka chipaji machenga Malawi Congress Party satiko lino tinayamba ndifeyo nesi tingachole zinthu zathu zomwe zosatika
Chamwino mbuyo mpana chitika maincidence ena maga nkhani ya Federeza imene inapezeka kuti itafufuzidwa bwino imapezeka kunena kuti anthu anapanga ubale ndi kampani ya Buchari. Nkhani imene titafufuza kuchipani kwanu anakananso kuti ife sitinachite izi. Lero ya Malawi funso lomwe akukhala nawo nthawi yomweyo Mozambiri anthu kuti MCP akala ikukana lero simukukana izi. Mwasimikizira bwanji Malawi kuti ineyo kuyimba chifumu pakadali pano unachoka kumwantendere. Abani ngati anthu ngofuna mupense ntchito za zimene zinachitika mbere mushoya myake pano tabwera kutsata mbankhani ya ku State House pakuyamkhani. Okay, lero Malawi sakulimbana ndi zambuyo kodi si anthu nonse mukwiza kutana kwa TDP iliyo chimapala ali kwa TDP ili bange dilifa Operai, nimbo muno, ulipe mwana, chifoje di fwe mbuyo mo, osebu, uli mamuna wina ulipe to mwana. Ai, iko nchimene jikabwira. Ibi pangeza shanga ya Malawi. Osa dizadi, wanoko dilinjara kumakusaya na makarikari. Ai, machifuna chinchuchi, kena chuni. Lero, sida ya dinti susana zote, chumuna kuchima, ino hivi na media, let's focus. Gani mandi imbira pano mati, State House inaenda kuyankani kuti zikufuzidwe ni muntu amene asakupujidwa nenkani sikuti tiri ngochuka ngona kuti apa patera ndani esasini kuti Congress ngati akunena nda mwe wala alichokera umwalira ali bole ndanga mbodina zona Jesse tukabwira ada amene Congress Jesse kabwira si mwakala mundi funsi panopa ali online pazodi tukukumbira difuwa jani Jesse zomango ubwira panopa nkumango tamangira kufalitsa zinthu zimene zisaka zibezo mboni Jesse kabwira nje kuyankula kwa mvemve kumene MC ndi DBB kumene kujakhozo zipenya mwachipani koma apa kugamba nkhani kuti kupite anthu apply abwino ovomerezeka kuti zinaonongeza dipantau ya ife fa ife kuti chinthu ichi nchacho ena zinu zomanena chimene kijana manga nkamusu osewa kungopeleka and 2030 chibwerera maromati perfect avida uko ndikuyankhula kwa Jesse Kabwira akuti State House ndi Kamuzu mwini wake ndi Kamuzu. Tatian TV Catherine Maulidi atatamanga kumeneko zimene iye anakaona ndi maso ake. Imsabini anatibasa nkhani imeneyo kate tikulandire madzulo ano musayimise kuti mafuna mwina poyambirira penipeni udatibasa chithunzithunzi kunena kuti mtafika kumeneko mdaona kuzotani tukabona zithunzi zikuenda masambachezo kuti kuseta kuti kuli bwino nyumba ina chifumu kwa kuti sikuli bwino ndiye sinapempha kuti tikaite konse mutoka zimene anthu amakamba masambachezo ndiye anatifotokozera akuluakulu amene ayamba kale kugwirako ntchito kumeneko kuti kumalo kuti sikuli bwino koma tinapempha kuti ngatilole kuti mpaka tipite ndi kamera yathu kuti tikathe kuchambula zonsezo ndikuzionera tokha kuti tisimikize ndi zomwe anthu akhala kukamba m'masocial media ndiye anatilola tinapitako ndi chulutso kumene kucha kumasana takhalako ndi chulutso yaitali kuchoka mwina mapati 1 timatulukako cha mapati 5 to 6 ndipo panali malo ambiri ochuluka amene tinayendera enawo tinachita kuti mwina basi tsiku lina panali malo ambiri amene ndithu amafunga kuti kuonedwa ndiye mwina ndiyambe ndikufotokoza ndi zomwe tinaona titalowa kumeneko ndoti nyumba zomwe
kumakhala anthu ogwira ntchito ku State House ma-staff houses kuti tinapeza bwanji kumeneko tinapeza ndithu chifukwa nyumba zimene zilina amene amakudziwa ku State House ndi zomwe ukalowa pa chipata cholowa ku State House ukamaditsa mutala mucha kuti kupita ku main house nyumba zimenezo zili mphepete mundithu mwansewu nde nyumba zimenezo tinapeza ndithu kuti zikuli zinyalala zomwe zayandikira ndithu kunsewu zinyalala mwina zithunzi zake zina anthu anaziona zomwe tinatambula kunali ndithu kuti kuli zinyalala tikafika ku nyumba zimenezo zomwe zili mphepete mwansewu tinapeza kuti nyumba zambiri ndizonongeka china mwa zinthu zomwe tinaona ndizoti ma-aircon ndoti kuti pamata kungoni kotapo panali aircon chifukwa pasala zotsalira koma ma-aircon ena analoti akakanwa ndithu kuti mpaka nena ali pansi enawo panali depo koma pamaoneka ndithu kuti apa panali aircon yachita kukakanulikapo ena analoti ali pansi pamangooneka nthambo zake timapaipi pansi kulowanso nyumba zina tinapeza kuti nyumba zina mwina zokongoletsera zija timati mashandeleyani zokongoletsera zija zinali zoti zinazoketsedwa zina zinaziwe zoti zili pasi kuti ngati mukuona kwathu titero kuti ngati munthu amachita kuononga ndithu mwadala zina zinazipeza ndithu kuti zophwanya kuti zili pasi zasweka china ndithu zandike zoti changoyikira pasinki matapu masinki sinanga nyumbapo makhala anthu ndendilikhupiro chathu kuti matapu ndithu masinki mene mwanthu amagwirisa ntchito koma tinapeza kuti matapu mulibemo tinapezanso ndithu kuti mababu ena amene osati mababu ena amene timakhala nawo nyumba zathu ayi kuti mwina wina atha kuchotsa kuti ndikagwirisa ntchito ku nyumba kwanga kwina koma mababu ena amene ndithu amakhala suspected ones achi tinapeza kuti ndiochotsa pamachitanso kuoneka kuti pachotsedwa kumene ndithu mababu amenewo tinaonanso kuti nyumbazo ngati nyumba zina za staff kumeneko ndikoti munali kuti pachotsedwa kapeti kuichita kuyika kanula kapeti icha kwangu kunangotsala ndithu kuti zomwe amayamba kuyalira pansi asana alex kapeti yeneni pamwamba pachi ndendi zinaso zomwe tinaona kumene kuti tinaonanso ndithu kuti malayizi ena amene amakhala panja owunikira panja ena analota asulidwa ena analota angogo ali komweko koma malayizi ena ndizoti panali kuti palibepo koma pamaoneka kuti apa panadutsanso ndithu anthu kuti panali malayizi chinanso chomwe tinaona ndichoti nyumba zimene zija zili mphepete mwansewu zija zambiri almost all the houses ziline mamita amadzi momwe zimaonekera ndizoti mamita amadzi onso ndithu azizavandalize kumaoneka ndithu kuti zachotsedwa ndipo madzi amatayika ndiye kunalibe ndithu mamita matapu apanja kuti ena azulidwa zimenezo timadziwa kuti apa pazulidwa tapu chifukwa choti madzi amatayika ndithu from pansipo komanso kunalinso kuti kwatsidwa kuti kosasamalika nyumbazo mwina titha kunenanso kuti sizimasamalika mwina mwachibuli mawindo nyumba zina zomwe zinakayendera ku layini amene amakudziwa ku State House kuma layini kutsogolo kuti tikalowa mkati mukhota njira ina yake kumene konso tinakapeza kuti nyumba zina zomwe pakadali pano zasamukidwa anthu amene amakhalamo achokamo koma nyumbazo zinali zoti zasedwa mawindo nyumba ina tinachita kupeza ndithu kuti ngati munthu amagerera ndiye munali miyala nyumbapo pa sitting room ndi magalasi oti asweka kuchoka ku mawindo scattered all over the place kuchoka pamenepo ndifotokozeso zazo zomwe tinapeza titalowa mkati kumene kono nde kumene kuli kunyumba yachifumu kono kumeneko tinafika tinapeza kuti environment isili bwino ngati momwe timayidziwira ndi kale kunali kuti kapinga ndokupsa ndithu zikuonesa kuti wakhala usachiyiridwa kwa masiku angapo chifukwa ndokupsa kwambiri mwinaso anthu ena amene akufuna kuti tikaone atapita panopa akaona ndithu zomwe ndikufotokozani kapinga tinaona kuti ndokupsa kunali zinyalala kwambiri gedi ina yolowera ku mamalo ena kumeneko panali zinyalala ndithu ngati mulu wa trash zoti ngati zinachita kuyikidwapo kunalinso zinyalalaso komweko salawo ndi komweko ku State House kumeneko kufupi ndi nyumba yachifumu yeniyeniyo kunalinso zinyalala zambiri pamene pamachitika perezi paja panopa munthu kupaona ndiposiyana ndi momwe timapadzirira kale tinapeza kuti pali ndowe sindikudziwa kuti zakhala bwanji kuti ndowezo ndi za ng'ombe kandi zatali koma pali ndowe ndithu pamenepo zimene zonso ndithu kameramani wathu anaja
kujambula pali ndowe ndipoyipa kwambiri panaliso mapaipi kandi amadzi nina magesi gantchito kumatira kapingayi koma mapaipi amene wanaliso kuti oduladula ataliso mukondishoni yabwino tikapita kutsetsereka pamalo ena kumeneko kunali gadeni yabwino komwe nthawi zina kumachitikaso ma press conferences kumeneko nthawi yambuyo momwe kumachitika ma press conference aku State House weekly tikapinanso kumeneko kunaliso koyipa kunali zinyalala kumabhigiri basi kuti masangotayidwa ndowe kumeneko konso kazi zang'ombe ndatendakaloti we are not sure kuti izachani kubwereranso nkhani ya kuma staff houses panali mapictures ena ake amene amatrenda mbuyo kunena kuti ayena mwina achinako chimbudzi ndikulemba mmakoma ku State House tinakafika konse kumene kuti tichite confirm kuti kodi zimenezo ndizoona nde tinakapeza kuti momwe mwalembedwa tilinganene pano kuti analembera chani kwenikweni chifukwa mwalembedwa ndi chungoma ndi zinthu zisindikulu zoti ndizitani tilinganene pano kuti ndi chimbudzi kapena chakuti koma mwalembedwa ndi chumomwe zinaonekera ndi chupa zithuzi zicha mwalembedwa menemo ndi nyumba momwe munagona kugwira ntchito amastaff amene amakhala kumeneko ma-servant quarters ndiye kumeneko konso ndithu kwalembedwa ndi zinthu mmakomamo koma ndinene pano kuti mmene muja momwe akona nthu muja sizoti ndi nyumba mwa mastaff koma ndi ma-quarters omwe mumakhala ogwira ntchito amastaff amene ali kumeneko nyumba zonsezi zimene ndafotokoza zinapeza kuti anthu asamukamo kale koma zili mu condition yoti siyabwino komanso kukamba nkhani yaku main State House kumeneko kumene tinayendera kuti napeza kuti zilinda zina kumeneko ndizosamalika zilinda zina zomwe tinamvetsedwa kuti mwina kumatha kukhala kwabwera alendo ena kuti siota akumana ndi apresident nthawi yomweyo kuti akufunika kakhale wedding launch akuti ena amakhala kuti mwina abwera aliko kanthawi ndi chayitali kumalo kuja ati amatha kwakuti ati mutha kukakhala kumakacheza kayo kumukudikira tinakafikako kumeneko koma momwe kumaonekera ndi chizinda chimenecho mwina afanse naona video ina ake video imeneyoyo njomwenso tinajambula ifeyo momwe kumaonekera kumeneko sikuliso bwino kukuoneka kuti wakhala ndithu wosasamalidwa kwa nthawi yayitali kumaoneka ndithu kuti kuli ngati mikodzo chimbudzi kuti ndi nyama zomwe zinaonongerako kapena kuti banji koma kumalo kumenekonso sikumaoneka bwino ndipo kumalo kumeneko mwina ena ngati akufuna kuti atsindikize patapezeka mwayi kuti anthu angopita kokha akaone atha kutsindikizaso kuti malo amenewo ochitezera amenewo siwoti amatsamalidwa ndoti akhala ndithu ali ngati for some time momwe kumaonekerapo tinapezanso kuti tijambule nawo mkati mwenimweni anatikaniza ndithu kuti tijambule mkati mmenemu koma nkhani imene anatifotokozera malo ena amene tinayendera kunyumba kumeneko anatiuza kuti apa panali makatani apa titinapeze apa panali zoyala matebulo titinazipeze anatifotokozeranso kuti apa panali TV apa pamaionekaso ndithu pakhoma kuti panali TV ngati yazulidwa anatifotokozeranso kuti apa panali TV titinayipeze apa panali aircon titinayipeze koma chifukwa choti mmene mundi nyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulapo chifukwa cha nkhani ya zatipitizo ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu taona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi ndithu akufotokoza mwachoncho ndithu msamali ndipo ndinaona ena akulankhula ngati kuchipani ku NCD kunena kuti hayi zimenezo sizoona mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene ndisakupereka chithunzithunzi chenicheni chawo cha momwe ku State House kulili koma zomwe tinakapeza ife ndithu zimene ziziti momwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku State House kulili ndipo sindinapite ndekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mpokole amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe State House imakhalira mbuyo ndi zomwe tinaona ndithu chimwene mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma staff houses
panali TV ngati yazulidwa anatifotokozera kuti apa panali TV siti naipeze apa panali airport siti naipeze koma chifukwa choti mmene mundinyumba mwenimweni anatikaniza ndithu kujambulamo chifukwa cha nkhani ya zatipitezi ndiye mwina kungofotokozapo mwachidule ndithu tetaona zinthu zambiri kumeneko koma malinga ndi nthawi nditha kufotokoza mwachoncho ndithu msamali ndipo ndimaona ena akulankhula ngati kuchipani ku MCD kunena kuti hayi zimenezo sizoona mwina zimenezo zikutengedwa kwina ndi kwina pali mapictures ena ndithu amene ndaona amene ndisakupereka chithunzithunzi chenicheni chawo cha momwe kuseta usikuliri koma zomwe tinakapeza ife ndithu zimene ziziti momwe mangazi ndizoona ndi momwe ndithu ku state house kulili ndipo sindinapitendekha kumeneko ndinapitanso ndi kameramani wathu Emmanuel Mbokowe amene anakajambula ndithu zonse zomwe taona kumeneko ndi zinthu zonse zomwe taona kuti si momwe state house imakhalira mbuyomo ndi zomwe tinaona ndithu chimwene mmene ukufotokozeramo kumene kwaonongedwa kwambiri ndi kuma staff houses ku nyumba yeniyeni ya chifumuyo kumene kumakhala mtsogoleri kunde kuti ndipodikirira alendopa ndi kumene muonera kuti kumaoneka kuti panali kanema achosapoko basi yes kumene kwaonongeka kwambiri zitha kunena kuti ndi kuma staff houses kumene tikakamba nkhani ya kunyumba kwenikweniko ndi nkhani yake ndiyokhudza zinthu zimene tauzidwa ngati zamakatanizo saluza ya matebulo zomwe anatiuza anthu akumeneko kuti zimakhala pamenepo koma palibepo kwambiri so kumene house komwe kwaonongeka ndi momwe environment ilili nkhani ina imene ndakamba kale yawo koma leno tofikira alendo ndi amene usali bwino ngatiso pano pa munthu ngakhaleko ndikumati kumadezerako olotakhala kuti ndingoti kufotokoza kwake zimene kuti pa upresident malo sakuyenera kuoneka choncho kuti mkati mwalo amene ali kunyumba yachifumu sakuyenera kuoneka choncho komanso ndinayiwalanso kufotokoza pali kwina kwaze kuti mapamu trees kale koko amene akudziwanso bwino kwino kuseta usimbiri ndi malo otioneka bwino kwambiri mzithuza amatuluka bwino kwambiri koma tinapeza kuti mitengo ina kumene kwayisadzasadza sikukuonekanso bwino kumene konso ndimkati kwenikweni kufupi kwenikweni ndi nyumba yachifumu sikukuoneka bwino asadzasadza mitengo ina imenenso tinayendera joti tinapeza kuti adulidwa ina anthu ati anapeza akuyika mitolo ya mkhulu atayisadzasadza ati anachita kualesa tinazipezanso ndithu zimenezo kumeneko azisiya amanena kuti sanalole kuti atenge komanso anazisiya komweko kuti akuti zikhale ngati umboni iye tinazipeza ndithu zimenezo mitengo ina yomwe inadulidwa yoti anayika anthu mitolo koma ili kumenekoko ndithu yangokhala komanso ndithu pamenepopo pamene ndikufotokoza apa sikakuoneka bwino ngati momwe timapadzira kale chifukwa choti mitengo ina ayisadzasadza ndithu komanso pamenepo pakapinga pamenepopo bwalo limene pamachitikira pereke anthu amene akumadziwa pamene pamachitikira pereke sipakuoneka bwino ndipo ili pali zinyalala pali ndowe chomwe pamukhalira zimwe tikupezerako ndiponso njira zina zimene zikuchita lidi to the main house kunaliso zinyalala mapero otophwanyika mabotolo zoti zinatayidwa ndithu imenemo koma kukamba zasikati mwenimweni nkhani inangokhala elena kuti apa panali chakuti chazulidwapo apa panali chakuti chazulidwapo komanso kuti mkatimo kuti ndimuchita kusamalika kwenikweni sitingatero komabe sizoti sitingafananizire ndi momwe kulili kunja ngati mokobolako ndithu timosamalika kwenikweni koma sitingafanizire ndi momwe kukuonekera kunja kwa nyumba yetu. Okay, mmene mukufotokoza kwako unafika pena nkumanena kuti anawapeza akulongeza nkhuni ndi kuwauza kuti zisiyeni pomwepo. Amene wachita zimenezi ndi ndani? Anapezedwa akulongeza nkhuniyo ndi ndani? Malinga ndi amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa chifukwa pakadali pano kumeneko kukwachita ndithu anthu ambiri asamuka simomwe mumapitira kuseta usiku momwe kumaonekera kuti anthu akuyendayenda apapikisitokira ntchito akwachita nde malinga ndi anthu amene tinapeza kumeneko amene akulondera malowa anatifotokozera kuti anthu ena mastafu amene amakhala nyumba zimenezo ndi amene anadula mitengo ena ndikumasadza nkhuni ndithu
njana tiporokoza kuti ndamina anapeza akudadira kuti izo akazika mmatumba ndi analetsa kuti nkhuni zimenezi musatuluke nazo zisiye nde zina mwa nkhuni zomwe tinazipeza zoti zamachita mitolo zina zili mmasaka ndi nkhuni zimene anatifotokozera kuti anapeza anthu akudadira kuti anyamule ndi analetsa kuti azisiye. So awa amagwira ntchito komweko malingana ndi zomwe tinaudzidwa ndithu kuti anthu amene anadula mitengo imene ndoti amagwira ntchito komweko komanso amakhala komweko kumalaini. pali mwayionera kuti chifukwa choti ndi nthawi yopasirana nde pakhoza kutheka kuti mwina chitetezo chachepa ndi anthu ena amudzi chabe mizi yozungulira anakhala ndi mpata olowa mkatimo ndikukafika mwina ndikupanga zimenezi. Umbonezelo chimuta mudivuta nkani munkhani yathu zangofotokoza kuti zomwe tikaona sindinanene kuti kodi wapanga zimenezo ndi ndani kapena angakhala wapanga zimenezo ndi ndani nkhani imene mpaka ine ndinalemba ndi zomwe ndaona nditapita kumeneko koma kuti wapanga ndi ndani asindinayo ikhalano ntchito chifukwa ndinafunsanso amene akachita kumene kukhala chief of staff ku State House kuti kodi zimenezi wapanga ndani zinachitika bwanji pa mahandovers kuti paneosanalowe mofeti sazodziwa kuno zina zomwe zachitika akufuna ande kumene kuchita maassessment kuti aone kuti kodi paonongedwa kufunika kuwezedwa ndi pati ndi zina zotero nge Amalawi umu ndi mmene Catherine Maulidi walongosolera atapita kumaloko zimene waona Catherine Maulidi ndi zimene Amalawi wazilongosola choncho chenicheni nokha Amalawi muchidziwa kuti ndi zimene akunena a Jessica Bwira kapena ndi zimene akunena a Catherine Maulidi koma nkhani yayikulu ndionena kuti ndizomvesa chisoni kunena kuti nyumba zathu nyumba ya boma imene kumafikira kumakhala president komanso alendo ochoka maiko ena akabwera amakafika kumeneko zinthu sizili bwino choncho ndi zinthu zomvesa chisoni komanso zamanyazi kuona kuti chipani cha MCP mosogozedwa ndi anthu awo apanga zinthu zosokonekera. Amalawi ngati mukukumbukira mprogramu ya Nkhanga Zaona tinanena kunena kuti driver wa mbale wao wa Achakwera amamenyana ndi mbale wao wa Achakwera kukanganirana katundu amene amatenga ku State House ndili ndi chikhulupiriro aboma titafufuza kuti kodi driver amene ndi ndani kodi mbale wa Achakwera amene amakwera amakhala nawo ku State House ndi ndani anthu amene wamakanganirana katundu ndipo driver ngati mukukumbukira anatenga chikwanje ndi kunkhapa mbale wa Achakwera chifukwa chonena kuti amati mbale wa Achakwera akutenga galimoto komanso akukakamiranso kuti atengeso TV choncho ndikosavuta kuti tapeza anthu amenewa choncho tampezani mbale wa Achakwera ameneyo akhoza kunena kuti kodi anthu amene anali kumeneko ndi ndani komanso anthu amene amakhala ku State House adziwika Malawi kunena kuti amakhala nyumba yakuti ndi wakuti amakhala nyumba ndi wakuti cholinga tifuna tidziwe kunena kuti chifukwa chani anaganiza dongosolo lofuna kuononga nyumba zathu chigawo cha madzulo kuno munali ndine Comrade Mtanyiwa pali Mpopo FM program imene tikuichula kunena kuti zeni ndi ziti ngati tikukumbukira metima timalowa kumene kuchako mu 2020 anzathu acha GDP adakusiyako kumene kuchako kuli bwinobwino mwaona koma ife pamene tikuchoka tikupezeka kunena kuti tikuipisira kuipisira makoma zina zotero zimene zozo ndiona ngati sizabwino yayi
kodi azisogolera athu achina Mumba achina Kabwira achina Nsonda mukutani kumene kunthawi inoyi ndiyoita nazo diyajaja kupangisa press briefing kunena kuti zomwe zachitika kuti ku State House zife sizinatisangalatse anthu amene utafufuza koma lero kulizi chifukwa chani kodi zimene zomwe zikuchitikazi sikulinanso ife tidzafunanso kulowa mboma kapena basi tikuziwa kuti ino apa sitidzalowanso mboma chifukwa takhala tikuchotiwaso mboma chimene kakuchitapo kanthu kunena kunoti adziwe ifana mati history is the best teacher nanga ulendo winawo zidzakhala bwanji ulendo winawo anthu adzizati chani idzakhala ibisako mbiri kumene kuti akunoti iyi anthu ibisira makoma awa chanchani zinthu zomwe zisali zosakhala bwino kodi papa kupangapo bwanji kodi kapena nafe tinakuzindi kuti taziyamba zandalezo kukhala MCB mbiri yake kapena MCB siyabwino chitani poni kanthu mutibisira mbiri ife tikunenedwa kwambiri kuno kuti MCB mwachita chakuti MCB mwapanga chakuti zimenezo sizabwino mawu amene abweretsa ndi amenewo pache ndino MCB okonda chilungamo ndikati I'm not